Kamu habis dari mana sih, Dek? Ya elah, habis main. Udah, buruan turun. Turun buruan, udah. Turun. Buruan turun, turun. Bagus banget. Eh, Mas, makasih ya. Ini kan cewek yang kemarin. Oh. Apa sih bocor? Gue lagi enak dulu, ngerti ya? Gila, bengong mulu lu. Siapa sih, Mas? Enggak, maaf ya. Ya, ketahuan deh. Kau tahu amat lu bocah lu. Oh ya udah Mas, makasih ya. Maaf ngerepotin udah nganterin adik saya. Lah kok Neng manggil Piki adek? Oh, Piki adeknya Neng. Eh iya Mas, maafin ya Mas. Gak apa-apa kok Neng. Kenalin dulu dong, Bata bin Batu. Ah lo bisa aja Masnya, panggil aja aku Nia. Eh enggak. Jaki. Oh ya udah Mas, makasih ya. Piki, ayo kita pulang, Bu. Oh gitu, 1. Iya. 2. Iya. 2,5. Iya. Pak, kita ngapain tuh, Son? Lupa lagi, lagi ngeliat cewek cantik ya lupa. Capek. Tapi alhamdulillah sih udah nyampe. Ini beda banget ya. Banyak banget ruko. Gue lahir mah belum ada ini ruko. Udahlah, penting gue nyampe dulu aja lah. Kantongnya kosong banyak akalnya, nggak gablok temen banyak musuhnya. Kopi ya, biar kata sedikit kok masih enak aja. Tergantung daripada mana adanya daripada itu. Hah, ngomong apa ini gue tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ucup anak gua yang kecilnya di tabunan. Astagfirullah, gimana? Alhamdulillah gesit. Nya sehatnya. Malu, alhamdulillah nya lu mah gesit ya. Dia mah gua kan udah lama di Gunung Kapur. Ngapain, Mbak? Dagang daster. Jauh amat, Nggak Mbak. tahu siapa yang beli gua nggak tahu. Lah kalau didagang di gunung. Udah ayo deh, Mbak, ke rumah. Ya udah, kalau lu emang udah kangen mama, Ayo buruan, Mbak. Buruan, Mbak. Iya. Kopi. Iya, kopi gua tinggalan. Lalu ah, sayang nih kan. Namanya Liong, ayam berisik banget lagi. Pang, mesen mah. Mesen naon? Es teh tuh. Pakai es tuh. Pakai lah. Masa pakai yang lain? Bercanda kali. Ntar ya, buatin dulu. Ya buru. Nih, tehnya, Kang. Mohon. Ah, sama-sama ya. Bang, itu kan kopi gua. Emang apa? Ya udah iya bang. Lalu lagi bengong aja. Gua ngambil kopi nggak tahu. Nih ngeteh nih. Makasih gua udah ngopi. Muka lu lesuh amat. Apa emang? Biasalah bang, masalah kerjaan. Lah emang lu doang. Gue juga banyak pikiran. Kalau lu mau tahu mah. Iyalah bang, gua juga di PHK, kebutuhan banyak banget lagi. Pusing bang. Sedih juga ya bang. Mana bang, gua pusing banget. Kalau lu gimana bang? Saya juga dari kampung bang. Saya ke Jakarta juga ngamen buat kebutuhan sehari-hari. Makannya susah. Mau gimana lagi? Lalu kenapa nggak kerja di kampung aja bang? Lu ternak kambing kek, ayam kek, bebek kek. Pengennya juga begitu bang. Saya juga pengen banggain orang-orang di kampung. Walaupun saya begini, ya enggak. Lah kenapa harus di Jakarta bang? Saya juga iri bang sama teman-teman saya yang pada bawa barang-barang mewah ke kampung. Aduh, saya ngeliat diri saya sendiri kayak gini. Susah bang, makanya saya yang merantau aja lah. Keras bang hidup di Jakarta. Gua aja begini banget. Saya mikirnya juga gitu bang. Tapi ya adalah sesuatu hal yang dorong saya buat ke Jakarta gini. Ya udah bang, semoga sukses deh. Amin bang. Ayo dah, Nen, nyari rezeki bareng deh sama gua. Amin ya. Lah boro-boro nyanyi bang, ngomongnya sulit. Ya gila, suara nggak penting. Yang penting kita nyanyi dapat duit kelar. Lah gimana ya bang, gue pikir lu dah. Nah, sekarang kita meramaikan forum pengamenan di Jakarta ini. Laku ya bang. Siap dah. Bang nih jadi berapa nih? Kopi, teh, sama dia dah barengin dah. 10.000. Oh, bentar. Ya, gue cuma ada receh nih, Mak. Ya, Kurang ini mah. Bang, makasih bang. Sama. Lu apa sih bang? Gelisah amat kayaknya. Ini gua nungguin Uhuy Jack agak datang dari tadi udah pesan. Oh ya udah bang, sabar aja nih. Ngopi dulu nih, ngopi. Oh iya, makasih. Oh. Halo. Halo. Bang Jimmy di mana? Iya, ini saya depan warteg, Mang. Mang, halo. Halo. Woi, Iya. gua di sini dari tadi. Bang Jimmy kan? Iya, Uhuy Jack bukan? Iya, benar. Oh, mantap Ayo, naik. dah, mantap. Ah, ayo langsung naik. Sok, Bang. Ayo, berangkat.